Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: жәлар рныҳәа аҭоурыхтә ҭыԥ аҿы Лыхнашҭа ишьақәыргылоуп аҳәынҭқарратә бираҟ. Алашара еиҷаҳатәуп, Амшын Еиқәа фымцамч аусзуҩцәа ҳгәы-ҳҿы анырҵоит. Аекономикатә еимадарақәа рырҿиаразы жәларбжьаратәи аусеицуразы Аԥснытәи афонди Евразес аинститути аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Иахьа Лыхнашҭа имҩаԥысит зықьҩыла ауааԥсыра еизызгаз аныҳәа ду. Уи далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аныҳәа амҩаԥысшьа иазкуп уаҟа аҭыхрақәа мҩаԥызгоз ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Шьыжьы инаркны иԥшьоу ари аҭоурых шҭа ашҟа ааира иалагахьан ауааԥсыра. Хадаратәла уи иазкын абраҟа ишьақәдыргылоз аҳәынҭқарратә бираҟ. Ишдыру еиԥш, 2009 шықәса инаркны аимадара ҟәа «Афон» ацхыраарала Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҟны ари апроект анагӡара мҩаԥысуеит, аха иахьатәи аныҳәа даҽа ҟазшьак аман, уи ианыԥшуан аетнографиатә цәаҩагьы. Убас абираҟ ашьҭыхра аҟынӡа зықьҩыла арахь иааиз ауааԥсыра злымҳара ҳаракыла иахәаԥшуан абраҟа еиҿкааз аҳәынҭқарратә музеи ацәыргақәҵа, анапҟазацәа еизаз идырбон русумҭақәа, ирылдыркаауан урҭ рыҟаҵаразы иаҭаху амаӡақәа. Ашҭа иқәыҩуан ижәытәӡоу аԥсуа ашәақәеи акәашарақәа рмелодиақәеи. Ауаҩы еиликаарц илшон ахҭырԥеи аҿаҳәашьеи ахаҵашьеи аформақәа. Ирыхәаԥшырц рылшон иахьа шамахамзар иуԥымло аспорттә еицлабрақәа. Гәахәарыла изгәаҭатәуп иахьа абра аҿар даара ишырацәаз. Ҳәарада, урҭ ҿыцбарах ибаны иахәаԥшуан абраҟа имҩаԥысуаз зегьы. Ҷыдала иҳәатәуп уи аҽны ашҭаҿы ишырацәаз аԥсуа маҭәала еилаҳәаз ауаа. Урҭ рахьтә ирацәан аҿар. Абираҟ ашьҭыхра аламҭалаз Лыхнашҭа ахь дымҩахыҵит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иалагоит аофициалтә хәҭа. Ашьаҟа ашҟа иаргоит Аԥсны Аҳәынҭқарра абираҟ. Асценахь ихалеит ари апроект ахацыркҩцәа иреиуоу Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамил Аӡынбеи, Аҟәафон аиҳабы Алхас Аргәыни, аныхаԥааҩ Сергеи Шьаҟрыл. Абраҟа иқәгылаз Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамил Аӡынбеи, Аҟәафон аиҳабы Алхас Аргәыни иазгәарҭеит иԥшьоу Лыхнашҭаҿы аҳәынҭқарратә бираҟ ақәыргылара символтә ҵак ду шамоу. Ирҳәеит ԥхьаҟагьы абри аус Аԥсны егьырҭ аҭыԥқәа рҟны ишацҵахо. Ныҳәаныԥхьан абираҟ ашьҭыхразы азин ҟаиҵеит аныхаԥааҩ Сергеи Шьаҟрыл. Уи ашьҭахь инапы ианҵан Лыхны ақыҭан инхо аибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Нури Камлиа. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аџьа-ветеран, Лыхны ақыҭа ахада ихаҭыԥуаҩ Акаки Џьарсали иқәгылараҿы иҳәеит, ақыҭа иаланхо зегьы рзы иахьатәи ахҭыс аҵак ду шамоу. Еизаз ажәлар ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, аинҭәылара, аилибакаара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба игәаанагарала, еиҵагылоу абиԥара рзгьы акыр аҵанакуеит иахьатәи ахҭыс. Абираҟ шьҭыхра иахьа аҭоурых ҭыԥ аҟны Лыхнашҭа даара ҵакы ду змоу. Ари абираҟ иаҵагылан ҳаибашьцәа аибашьра аҟны аиааира азааргон Аԥсынра, ҳажәлар еиқәдырхеит. Сгәы иаанагоит, зқьышықәсала абри ашҭа аҟынгьы Аԥсынрагьы ихашәыршәыруа иҟалоит ҳәа ҳабираҟ. Иҟоуп иахьа атрадициақәа иаҳхашҭыз, ҳазцныҟәоз анкьа, ҳаиҳабацәа зыцныҟәоз, иахьа абарҭ ҿыц ҳрыдгылан уаҩҵас еиҭаҳарҿиартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Иҟоуп Лыхнашҭа, иҟоуп Мықәашҭа, абарҭ атрадициақәа есышықәса имҩаԥаҳгалартә еиԥш иҟаҳҵароуп. Иахьа иара убас ҳара ҳаиҿцәажәеит Лыхны аныхаԥааҩ Сергеи Шьаҟрыл. Ара иахьымҩаԥысуа аизара ду раԥхьа иргыланы ҳҳәынҭқарра абираҟ, аиааира абираҟ, ҳхьыԥшымра абираҟ ашьҭыхра. Араҟа иаднакылт ирацәаҩны, ишыжәбо еиԥш, аҿар. Урҭ игәныркылоит абри атрадициа ажәытәқәа иҳамаз, абра ҳазхәаԥшуа зегьы, сгәы иаанагоит, дара раԥхьаҟа абри зегь гәынкыланы иныҟәыргап ҳәа. Кыраамҭа Лыхнашҭа иқәыҩуан аԥсуа шәақәеи аԥсуа кәашарақәеи рмелодиақәа, шамахамзар урҭ зегьы аԥсуаа шәышықәсақәа иргәылган иааргаз роуп. Иадырҳәоз иара убас ижәытәӡатәу аинструментқәа ракәын. Ажәакала, аимадара Аҟәафон иалшеит зықьҩыла ауааԥсыра рзы аныҳәатә гәалаҟазаара аԥҵара. Аимадара Аҟәафон еснагь имҩаԥнагоит еиуеиԥшым абри ажәлар ркультура иадҳәалоу апроектқәа. Лыхнашҭа абираҟ ақәыргылара азыҳәан апроект ҳаналага, усҟан иӡбан, ара даҽакала иауӡом, ари ажәлар ркультура иадҳәалан иҟауҵароуп, еидкылатәуп абарҭ апроектқәа ҩба. Убри аҟнытә ҳара еидаҳкылеит абри аԥсуа культура иадҳәалоу ауаа иаҳдыруаз, аԥсуа культура згәы ззыбылуа ауаа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы Слава Сақаниа, Виачеслав Сақаниа, даараӡа абра иџьабаа дууп ирацәаӡаны. Иара иадигалақәаз, иара ихәыцқәаз рацәаӡаны иҟоуп. Аԥсуа культура абыржәтәи аҭагылазаашьа убас иҟоуп, аглобализациа ҳәа изҿу ицнаӡәӡәаауеит. Аҿар изышьҭырымкаауа иахьырҭахым азыҳәан акәӡам, иахьырымбо азыҳәаноуп. Убри идырбазар, агәыбылра ркыр ауеит ҳәа ҳгәы иаанаганы азыҳәаноуп абри апроект зыҟаҳҵаз. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахьшәашәарақәа аныҟала нахыс афымца ихшарҭақәа рылшарақәа раасҭа акырынтә еиҳаны афымца қәыӷәӷәара рыманы аус аура иалагеит. Абри атәы иҳәеит аҳәынҭқарратә еилахәыра Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Аслан Басариа. Уи иажәақәа рыла, афымца ахархәараҿы ауааԥсыра аиҷаҳара анаадмырԥш, аӡын аҽеиҩшымҭаз уи аамҭалатәи аушьҭрахь ииасыр акәхоит. Иара убасгьы Аслан Басариа ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит аӡын аламҭалаз имҩаԥгаз аҽазыҟаҵаратә усурақәа ртәы. Ажәабжь иацылҵоит Елана Лашәриаԥҳа. Ҳаамҭазы афымца лашара еиҷаҳауа шамахамзар дмаҷуп. Угәы иаанагар ҟалоит, ҩба-хԥа лашара рԥхага ныррас иҟарҵарызеи ҳәа. Аха ас хырҩада зхымҩаԥызго аӡәы ихала иакәӡам, шәкыла, зқьыла иаҭахымкәа иарку алашара рԥхагақәа. Еиҳаракгьы аӡын аамҭазы афымца ихшарҭақәа ақәыӷәӷәара ду арҭоит. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Аслан Басариа иажәақәа рыла, ауааԥсыра аилкаара аарԥшны афымца маҷк иадамхаргьы аиҷаҳара ианаламга, аӡын агәҭаны аамҭалатәи афымца лаиқәыршәаразы аграфик ахь ииастәхоит. Афымца ахархәара еиҳахеит. Убри аганахьала ҳауаажәлар рахь аҳәара ҟаҳҵоит, хәыҷык убри аганахьала аекономиа ҟарҵаларц, иаҳа еиҷаҳаны иазнеирц. Избанзар, ус анакәымха, хәыҷык апроблемақәа ҳаур ауеит. Уи апроблемақәагьы ҳаӡбозар акәхап, аха абри апроблема ҳмоурц азыҳәан абас еиԥш иҟоу аҳәара ҟаҳҵоит. Убри аан ҳтәыла аенергетик хада иҳәеит аӡын аҽазыҟаҵараз планла иазԥхьагәаҭаз аусурақәа раасҭагь шымҩаԥгаз. Убас Гагра ақалақь ауааԥсыра есӡынра афымца азы ауадаҩрақәа рыман. Аҿаркәа рԥхагақәа рықәыӷәӷәара ззышьҭымхуаз афымца ихшарҭа аусура лассы-лассы еиԥҟьон. Ауааԥсыра лашарада зынӡа иаанымхарц азы урҭ аграфик ахь ииаргон. Сынтәа афымца ихшарҭа ҿыц ықәыргылан, уи иалнаршеит ари азҵаара аӡбара. Гагратәи араион атәы ҳҳәар ауеит, ҿырԥшыгас иҳамоуп, избанзар трансформатор дуӡӡа ҳаԥсахит, уи аганахьала азҵаара ӡбуп ҳәа иҳаԥхьаӡоуп. Амшын Еиқәа афымцамч Аԥсны ахи аҵыхәеи иҟоу афымца ихшарҭақәа зегьы еидызкыло еилахәыроуп, урҭ рахьтә 95% ԥсахтәуп. Афымца ихшарҭақәа реиԥш, урҭ ирыҵаркуа афымца цәаҳәақәеи атрансформаторқәеи ахархәараз ирзаԥҵәаз аамҭа ахьцахьоу иахҟьаны, лассы-ласс иԥхасҭахоит. Ҳаԥхьаҟа ҳҭагылазаашьа шыҟало ҳаздырӡом, избанзар иаҳа ихьҭахар, нас усгьы иаҳдыруеит абри афымцамч амыругақәа зегьы-зегьы рыҩнқәа рҿы иаҿаркуеит. Нас ҳҭагылазаашьа шыҟоу иаҳнарбоит, избанзар ани авариақәа ҟалар ауеит, иҟамлар ауеит. Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы иажәақәа рыла, аилахәыра аусзуҩцәа ирылшо зегьы ҟарҵоит аӡын аамҭазы ауааԥсыра фымцада инымхарц, уи азы аусурақәа иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥысуеит. Елана Лашәриа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы, ноиабр 19 рзы, имҩаԥгахоит Аԥсны аминистрцәа реилазаара аилатәара. Аиҳабыра алахәылацәа ирыхәаԥшраны иҟоуп абарҭ азҵаарақәа. 2016 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы Аԥсны азакәан апроект. 2016–2018 шықәсқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа иҟоу аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа ашәҟәы рҭагалара аҳәынҭқарратә программа. Аҵарадырра 2016 хықәкылатәи аҳәынҭқарратә программа. Аԥсны иаларго рҳазалхратә хшәаақәа аамҭалатәи рыхәқәеи аихаҷамаҷа ахәԥсеи. Алашарбагатә ҳәыԥын амаршрут ала атроллеибус цәаҳәа акапиталтә ремонт аҟаҵаразы аконкурс рылаҳәоуп. Уи азы иахәҭоу ақәҵара инапы аҵаиҩит аԥыза-министр Артур Амқәаб. Убри инақәыршәаны аминистрцәа реилазаараҿы иаԥҵоуп атроллеибус цәаҳәа акапиталтә ремонт аҟаҵаразы аусурақәа мҩаԥызгаша ралԥшааразы аконкурстә комиссиа. Акомиссиа анапхгара аиҭоит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Сериков. Аконкурс аҽалархәразы арзаҳалқәа рыдыркылоит ноиабр 10 инаркны 20-нӡа. Жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшь Аԥсны иҟоу амиссиа анапхгаҩы Џьорџь Дрындарски ҳтәылаҿы иусура хиркәшоит. Убри инадҳәалан иахьа уи дидикылеит Аԥсны аҳәаанырцәтәи аусқәа рминистр Виачеслав Чрыгба. Џьорџь Дрындарски излаиҳәаз ала, иара зыԥсахраны иҟоу Жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшь Аԥсны иҟоу амиссиа аиҳаб ҿыц ҳтәылахь иаара азгәаҭоуп ноиабр 30 рзы. Уи иара убас иазгәеиҭеит, Жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшь Аԥсны аус ауеижьҭеи акыр шықәса шҵуа, ҳтәыла анапхгареи иареи русеицура еснагь алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуаз. Џьорџь Дрындарски иажәақәа рыла, декабр 7-8 рзы Ермантәыла аҳҭнықалақь Ереван имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсны аибашьраан хабарда ибжьаӡыз рхаҭарақәа рышьақәыргыларазы акомиссиа иалоу реиԥылара. Виачеслав Чрыгба иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшь ахаҭарнак ари аиҿкаара ҳтәылаҿы имҩаԥнаго агәыҳалалратә усқәа рзы. Аҟәа еиҿкаау Жәларбжьаратәи аусеицуразы афонди икоммерциатәым аиҿкаара институт Евразес рхаҭарнакцәа иахьа рнапы аҵарҩит аиқәшаҳаҭра. Евразиатәи аекономикатә еиҿкаара иалоуп хә-ҳәынҭқаррак: Урыстәыла, Белоруссиа, Казахстан, Кыргызстан, Таџьикистан. Аԥсны Евразес аиҿкаара излалам ала рнапы зҵарҩуа аиқәшаҳаҭра ҳтәылаз феидас иаҵоу атәы ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит Жәларбжьаратәи аусеицуразы афонд ахаҭарнак Вахтанг Ԥиԥиеи икоммерциатәым аиҿкаара институт Евразес аиҳабы Владимир Лепёхини. Ҩымз ҵуеит Аԥсны еиҿкаауижьҭеи Жәларбжьаратәи аусеицуразы афонд. Уи аекономикатә хырхарҭа амоуп, аполитика иацәыхароуп, иҳәеит афонд аиҿкааҩцәа руаӡәы Вахтанг Ԥиԥиа. Аусеицуразы ианаԥхьоит аҳәынҭқарратә маҵзурақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа, аекспертцәа, еиуеиԥшым аполитикатә гәаанагарақәа змоу ауаа. Жәларбжьаратәи аусеицуразы афонд хықәкыс иамоуп Аԥсны аинвестициақәа радԥхьалара, абизнес-проектқәа реиқәыршәара. Убри азы ихымԥадатәиуп аинтеграциатә процессқәа Аԥсны алархәра. Убас Урыстәыла инаваргыланы Евразиатәи аекономикатә еиҿкаара иалоу егьырҭ ареспубликақәа рыҿцаара иалнаршоит уи ахықәкы анагӡара ҳәа рыԥхьаӡоит афонд аҿы. Шьаҿа-шьаҿала аекономикатә усеицура аԥеиԥшс иаиуеит аполитикаҿгьы аихьӡарақәа, иҳәеит Вахтанг Ԥиԥиа. Аинтеграциатә процессқәа дуқәа ицо аҿы ҳара ҳхала ҳмырхәыр иашам ҳәа сгәы иаанагоит. Убри азыҳәаны ауп раԥхьаӡа иргыланы ҳара афонд иқәҳаргылоу азҵаара акы, ҩба, ҳара иаҳҭахуп иахьа аҳәынҭқарра ачиновникцәа мацара абри азҵаара нарықәыжьны ажәлар ҳара акагьы ҳаҿымкәа ииашам ҳәа ҳгәы иаанагоит, убри ауп афонд иахьа изҿу. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы аҳәынҭқарра иамоу аинвестициатә лшарақәа рышьақәыргылара рҽазыршәоит афонд аиҿкааҩцәа. Вахтанг Ԥиԥиа ҿырԥштәыс иааигеит Тҟәарчал ақалақь. Игәаанагарала, уа аҿиара аиур алшоит ааглыхратә аарыхра. Жәларбжьаратәи аусеицуразы афонди икоммерциатәым аиҿкаара институт Евразеси рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра иазыԥхьагәанаҭоит Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара аинформациатә ԥышәеимадара, аексперттә усутә гәыԥқәа реиҿкаара. Убри аан институт Евразес аиҳабы Владимир Лепехин иазгәеиҭеит, ҩ-еиҿкаарак русеицураҿы принцип хадас ишыҟало, Евразиатәи аекономикатә еиҿкаарагьы иашьаҭоу аҳәынҭқаррақәа рхьыԥшымреи рҿиареи. Амра Амҷыԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭа аҳаблақәа ԥшьба еимаздо ақыҭамҩақәа ҩба реиҭашьақәыргылара хацыркуп. Аусурақәа мҩаԥыргоит ақыҭанхацәа. Урҭ иааидкыланы 10 километрак рҟынӡа амҩа ҭыԥ-ҭыԥла абетон ықәдырҭәоит. Ажәабжь иациҵоит Алиас Корсаиа. 60-ҩык иреиҳаны ақыҭа ауааԥсыра ашьыжьы инаркны аҵх иаарымнахаанӡа араҟа аусурақәа мҩаԥыргоит. Ҷлоу иалсуа арҭ аҳабламҩақәа рремонт анхацәа рнапала иаҿуп. Ақыҭамҩа хада шықәсқәак раԥхьа еиҭашьақәыргылан, ирҿыцны иқәҵан акаҭран, уи аҭагылазаашьа зеиӷьыҟам ауп. Аха амҩаду иаԥну аҳаблақәа рахь инагаз амҩа маҷқәа рҭагылазаашьа акыр ибааԥсын. Аибашьра ҟалаанӡа араҟа акаҭран ықәын, аха уи ажәит, иԥҽит иҟалаз ажрақәа, ақәа анауа ӡыла иҭәуан, ҭыԥ-ҭыԥла машьынала акәым, шьапылагьы анысра уадаҩын. Ҷлоу ақыҭа абра амҩақәа еиҿуп, ацхыраа ӷәӷәаны иҳарҭеит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит. Ҳаглава администрациа абра ҳаԥхьа дгылоуп, инаԥшьҷкәын сикәыхшоуп. Очамчыра араион аиҳабы Хьрыԥс Џьопуа Родион-иԥа иҭабуп идуӡӡан ҳәа иаҳҳәоит. Даара аҭакәажәцәоума, алыгажәцәа роума абра ҳраион аҿы инхо зегьы-зегьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа иарҳәоит ажәлар, абри ацхыраа ҳахьаҳзааиҵаз зегьы-зегьы еигәырӷьаны иҟоуп. Ҳамҩақәа зегьы аҟаҵара иаҿуп. Уажәы ааигәа Ҷлоу ақыҭа ахада, Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иахьа аҳәара ҟаиҵеит аҳабламҩақәа реиҭашьақәыргылараҿы ацхырааразы. Араион ахадара ари аҳәара иахаҵгылеит, аамҭа кьаҿк иалагӡаны ихацыркын аусурақәа. Абетон аахәара ақәа разоужьын, аусурақәа анхацәа рхахьы иргеит. Абас ала, еиҵахара амаӡамкәа имҩаԥысуеит амҩа аиҭашьақәыргылара. Ҳазегь ҳаицәажәан, иазаҳаӡбеит ишхьынӡалшо иахьҭаԥшхьоу рҽеины аҟаҵара ашьақәыргылара. Зегь раԥхьаӡа ихадароу, исҳәарц исҭаху, ажәлар иаҳхаҵгылоу шәара шәшаҳаҭуп. уа шәахьаазгьы арагь ижәбоит. Ҳара акы ҳзааӡозар, шьҭа агәра згоит ишаҳхаҵгыло. Уи аиҿкаарақәа зегь ҟаларц азыҳәан изыбзоуроу, ҳәарас иаҭахузеи имҳәакәа ҳзавсуам, уи араион ахада Хьрыԥс Џьапуа иоуп. Иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, иҵегь ахаҵгылара шҳауа аадыруеит. Ажәлар рганахьы сара сыхәҭаахьала схы нырханы цәгьа исҳәеит, иахьагьы исҳәоит, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәеит, ахаҵгылара иаҟарҵо. Амҩақәа рыцқьаны еиҟаратәын, ажрақәа ракәзар, иҭрыцқьааны абетон аҭарҭәара иазырхиан. Араҟа иазгәаҭатәуп амҩақәа еизеиԥшны бетонла ишықәдмыртәо, аҭарҭәарақәа ҭыԥ-ҭыԥлоуп ишымҩаԥысуа. Анхацәа ражәақәа рыла, иҟоу амҩа аиҭашьақәыргыларазы уигьы азхоит. Аусурақәа рхыркәшара анаҩс ақыҭа ауааԥсыра ироуеит знысра мариахоу амҩа еиҟара. Амш ирнаҭар аусурақәа зегь хыркәшахоит мышқәак рыҩныҵҟа. Алиас Қәарсаиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаха ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Агәҭыха» иалахәуп Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба, Жәлар Реизара атәылахьчареи амилаҭ шәарҭадареи рзы ахеилак ахантәаҩы Фазлыбеи Аҩӡба, амиграциатә маҵзура аиҳабы Алексеи Аџьынџьал, аибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Надежда Ашәба. Адырраҭара мҩаԥылгоит ажурналист Асҭанда Кьыҵԥҳа, аиҿцәажәара азкуп ауаажәларратә шәарҭадара. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны ҽынла аԥсҭҳәақәа хылоит, уахынла ақәа леир алшоит. Аҳауа ԥхара ҽынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥша еизадоуп секундк ала аласра 3-5 метр, бжьаратәла 10 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәарагьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа уахынла 2 градус, ҽынла 8 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 3 градус, ҽынла 6 градуск рҟынӡа иԥхарахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Лаҭа уахынла градус, ҽынла 9 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 5 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал уахынла 2 градус, ҽынла 11 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 5 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 6 градус, ҽынла 15 градус ыҟоуп. Пицунда уахынла 5 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит аҳауатә лашәақәа рыда. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц уахынла 7 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 6 градус, ҽынла 15 градус. Амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп, 25-75 сантиметр рҟынӡа инаӡоит. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уахынла ажәҩан аҟны аеҵәақәа шәымбозар, уи амш цәгьа иазҳәоуп. Абри ауп иахьазы, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит уаҵәы. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.